Yn 19 oed, dechreuodd Wilnelia brentisiaeth yn Greenway Scott yn gweithio fel derbynydd. Dyma'r peth gorau wnaeth ddigwydd iddi erioed. Gadawodd yr ysgol ar ôl ei haroliadau tygau i gefnogi ei mam, ond doedd hi ddim yn mynd i adael i hynny i dal hi nôl. Erbyn iddi fod yn 21 oed, roedd hi wedi gweithio ei ffordd i fyny i fod yn rheolwr practis, gan ofalu am reolaeth weithredol y grŵp. Ond roedd Wilnelia eisiau dal ati i ddysgu. Felly dechreuodd brentisiaeth arweinyddiaeth a rheolaeth i roi'r sgiliau iddi allu symud ymlaen. Roedd y sgiliau y dysgodd hi yn sail gadarn i'w llwyddiant pan symudodd y practis i weithio o bell yn ystod y pandemig. Ers hynny, mae hi wedi cwblhau cymhwyster rheoli prosiect a bydd yn dechrau diploma rheoli lefel 5 yn ddiweddarach eleni. Dydy Wilnelia ddim wedi dilyn llwybr addysgol traddodiadol, ond mae hi wedi bod yn ffodus i allu pwyso ar system gymorth wych. Mae Wilnelia yn barhau i ddysgu. Mae gwybodaeth yn gallu dy rymuso di. Rwyt ti'n gallu ehangu dy orwelion a newid dy stori. Bydd Wilnelia'n parhau i wella ei hun ar bob cyfle.